Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav los qhia txog hais tias pob Vim Kim Vam Laj no nws pab tau dab tsi thiab dab tsi. Pob Vim Kim Vam Laj no nws pab tau cov neeg mob kab phob a xej nyob hauv yus lub nroj cev yom. Xws li hais tias yus noj ntsim los tsis tau thiab yus noj mov tawv los tsis tau, yus ua rau yus lub hauv siab lub lub ua rau yus tsis xis nyob yom. Pob Vim Kim Vam Laj no nws pab tau zoo ntau ntau yam kawg li na. Pob Vim Kim Vam Laj no nws pab tau xws li cov neeg tawm rooj nyuab nyuab yom, los yuav ua rau yus tawm rooj xab ruaj tuaj thiab. Tsis tas li ntawd los nws pab tau cov neeg uas mob qas yom, es tawm paug yom, ces nws yuav mus nqus tau cov paug hauv tawm los yuav ua rau koj lub qas zoo tuaj thiab. Tsis tas li ntawd los tus neeg uas mob kab phob a xej ntev ntev los lawm, mob tau ob peb xyoos los koj lub kab phob thiaj li a xej lawm, es noj ntsim mus los thiaj li tsis tau, noj mov tawv tawv los thiaj li tsis tau, vim noj cov no mus ces thaum poob rau koj lub plab yuav ua rau yus tsis xis nyob, nws yuav ua rau nws mob tuaj yom. Ces nco ntsoov hais tias peb ua neeg nyob, peb xav kom peb noj qab nyob zoo, txawm peb muaj ib pob nyiaj ib pob kub los yog peb tsis noj qab nyob zoo, ces yuav ua rau peb tsis muaj txoj kev kaj siab li. Peb ua neeg nyob, yog peb tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, txawm peb txom nyem los peb khwv tau nyiaj txiag, peb khwv hnub twg tau hnub ntawd, tab sis peb txoj sia peb yuav tuav tsis tau cia. Es nco ntsoov hais tias hlub yus tus kheej thiab yom. Kuv yog ib tug neeg kuv siv ntau ntau yam los mus lawm tsis pab kuv li. Txij thaum kuv tau los siv tus Vim Kim Vam Laj no pab tau kuv zoo ntau yam kawg nkaus li. Kuv zoo siab thiab ua tsaug tshaj plaws uas lub npaum li xam no tsim tau tus Vim Kim Vam Laj no los pab tau coob leej ntau tus los mus lawm. Thaum ntej kuv tsis ntseeg hais tias nws yuav pab tau li, tab sis thaum kuv los siv lawm kuv thiaj paub hais tias pab tau li cas. Thaum kuv haus tag ob kooj mus rau peb kooj xwb kuv paub tau hais tias kuv tus kheej zoo mus lawm ntau heev. Thiab yog leej twg coj khaub ncaws dawb pob Vim Kim Vam Laj no mus kho thiab mus rub